Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan liman akramana bil Islam wa a'azzana bil ubudiyatillah alladzi jama'ana fi rihabih fi hadzal majlis al mubarak bimunasabatin mubarakah bimunasabati al hauliyah wa walimatut tasyakkur lil imtihan wa usalli wa usallimu ala habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Kene isune ngadeg ta ndodok Ibu. Kene ibu-ibu kan ning ngarep tua-tua kabeh. Yang terhormat dan yang saya hormati saudara saya Bapak Haji Rahmat Jaya SH MH, Ketua Pengurus PUI Ranting Tenajar Lor, Dr. Saifuddin Zuhri, Sekretaris Umum PUI Tenajar Lor, Taufik Nasution, ini aslinya Medan ini ya? Mana Kang Taufik? SPDI Kepala Madrasah Aliyah. Tadi yang menggebu-gebu Kang Samsul Farihin. SAG MSI Kepala MTS PUI. Bapak Saifuddin SPDI Kepala MI PUI 1. Pak Munawir Hamzah SPDI Kepala MI PUI 2, Ibu Munawwaroh SPDI Kepala RA Miftahus Subban Tenajar Lor, sederek-sederek kaula wabil khusus wonten Kyai Baiduri, sederek kula Kang Umar, Kang Amdad, para wali murid, bapak-bapak, ibu-ibu, siswa-siswi dari RA sampai Aliyah Yayasan PUI Tenajar Lor yang berbahagia. Nganggo bahasa apa gini ya? Jawa ta, Arab ta, Inggris? Campur mawon nggih Bu nggih. Tahun 2013 setelah kepulangan saya dari Damaskus dan Beirut, ngerti beli Damaskus seberangnya kertas maya. Saya sudah mulai mengisi acara pengajian ceramah dari kampung ke kampung, dari madrasah ke madrasah, dari majelis taklim ke majelis taklim yang lainnya, dari masjid ke masjid, dari pesantren ke pesantren. Umume wong Islam Indonesia iku seneng pengajian. Baka pengajian rame, guyub, kompak, maksiate gak pada rame maning. Dari mulai bulan Syawal jadwal pengajian wis full, halal bihalal. Engko dulure kita kanggapan munggah haji ana pengajiane walimatus safar. Nanti menjelang
tahun baru Islam juga di madrasah-madrasah, di sekolah-sekolah, di instansi-instansi baik pemerintah maupun swasta juga kompak mengadakan pengajian dalam rangka menyambut tahun baru Islam. Kowe disambung maning bulan Mulud ning masjid-masjid ning madrasah, bahkan di rumah-rumah pribadi juga diajakan pengajian dalam rangka memperingati Maulid Nabi. Sampai Rajaban, puasa sampai Sawal maning. Saking senenge ngaji sampai isun pernah kon ngisi pengajian ning tangga desa sebelah kidule Buntet. Gemulung kah Kang Beduri? Tek takoni pengajiannya apa acaranya Pak? Ngobong bata. Jadi ngobong bata be anak pengajian. Saking senenge ngaji. Jare ambiran payu je batae. Pernah malih kulaiku disuwun ngisi pengajian teng Dadap. Berarti mendiparane Dadap ku ya? Mana ya? Takoni acaranya apa Pak? Acaranya je Kiai ngaliaran. Ganti nama iku anak pengajian. Jadi tek takoni maning kang diganti arane siapa Pak? Rabie kula aja Pak. Wong wadone sampean yang apa dialiarane kok? Rabie kula rewel pisan je Kiai. Jadi ambiran rada idep kah ya. Dialiarane. Kula pun pegel di rumah tangga karo dheweke kok. Gapan tek pegat ya melas. Ora dipegat ya pegel kula kude. Bakal isun ngomongnya ping 10 dheweke ping 100. Bakal ngongkon mangan ya beli sopan Kiai kan gak rabia kula katang kula kan. Oh, mak bakatan pengen mangan kalau we ning rak jadi entokaken anak kita durung pada mangan. Jadi jare isune ku Pak, aja dipegat rabine sampeanku. Kungku titipane mertua. Salah siji hambae Gusti Allah. Salah setunggale umatnya Gusti Kanjeng Nabi. Aja dipegat engko dinteni mati ya bae. Ku saking senenge apa? Ngaji. Tapi ki bapak-bapak ibu-ibu Kang Haji Rahmat pangapunten ngaji ye guyub kompak gotong royongnya ya luar biasa tapi sepisan maning maksiate gah guyub maning dudu ning tenajar lor dudu ning kapetakan kana kah mana ya bakatos ngaji atau nih kang gaple ya gaple maning kang begal ya begal maning kang inum yang inum maning hari ini tenajar lor sih ya insya Allah ya pada kaya orang kaya alhamdulillah. Kula badhe cerita mawon niki tahun 99 3 tahun setelah keberadaan saya di Damaskus Syria, saya direkrut untuk menjadi panitia pemilu luar negeri PPLN. Waktu itu saya mendapat tugas untuk mensensus masyarakat Indonesia yang ada di Siprus. Ngerti beli Siprus wis pokoke kari mantuk-mantuk konon bahas. Siprus itu ada dua, ada Siprus Yunani, ada Siprus Turki. Saya dapat tugas untuk mendata dulur-dulure kita masyarakat Indonesia kang lagi kerja ning Siprus Yunani yang beribu kota Nikosia. Bahkan pokoknya mantuk-mantuk bae. Perjalanan bapak-bapak ibu-ibu
perjalanan dari Damaskus ke ibu kota Siprus Nikosia kira-kira 45 menit menggunakan pesawat. Bapak-bapak, ibu-ibu, para hadirin yang berbahagia, Siprus niki 80% agamae Katolik, 20% ateis alias tidak punya agama. Setibanya saya di Nikosia dari Damaskus International Airport, setelah proses imigrasi selesai, kemudian saya menuju bagian bagasi untuk mengambil koper. Setelah di bagian bagasi saya menunggu koper saya, mau saya ambil, kopernya kulai ka ical, kopernya hilang. Akhirnya kula lapor teng security di Bandara Internasional di Nikosia bahwa saya yang bernama Fulan, manifest nomor sekian, pesawat nomor sekian, saya kehilangan koper. Lah niki bapak-bapak, ibu-ibu, para hadirin yang berbahagia, ning negara kang mayoritas agamae Katolik, 20% ateis, saya masih menemukan kejujuran. Cooperation kang ilang kan ditemukan dan dikembalikan. Ning Siprus kang 80% agamanya apa? Katolik. Coba sampean bandingaken karo ning terminal Indramayu. Mau ning Siprus barang ilang ditemukan dan dikembalikan. Ning Indramayu ning terminale barang ana bisa hilang. Apa maning kang masih bisa didol, kang bisa jadi duit kayak gas, TV, motor, kulkas. Korek api kah? Korekan nganggo paranting rokok kah? Iya, tes jagong bareng, dodok bareng karo batur-batur wayahe balik kalangka. Masih lumayan. Kadang-kadang isun sih balik ning omah tes dodok bareng karo batur wayahe ngerogo pesak je akeh korek api. Jadi kadang dicolong, kadang nyolong berarti. Ning Siprus saya masih menemukan kejujuran. Bapak-bapak, ibu-ibu, para hadirin yang berbahagia, teng Indonesia malah kadang-kadang bakal wong jujur ka digoblok-goblok. Duh ning Tranjar Lor ning ana ning buntet. Takon bae ki beduri ki. Ana tukang beca ki. Tukang beca ning gerbang pondok buntet ka pada ngetem ning kono. Tamu itu hampir tiap hari. Termasuk tamu-tamu adalah para wali santri. Si Jidina anak tukang beca mendapatkan penumpang seorang wali santri untuk diantarakan ke pondok tempat anaknya belajar. Diantarakan. Begitu wis tekaning genah, wayahe mudun penumpang mau ka dompete tigel. Tukang beca karena saking jujure, akhirnya dompetnya dijukut, toli dinaknang maning, Pak, iki Pak, dompetnya sampean mau tigel Pak. Jujur. Bareng dheweke balik maning karo batur-bature ngetem maning ning ujung gang, toli cerita, mau isun oli penumpang dompetnya tigel dari tek nang maning, jare batur-bature kah goblok ente sih. Mestinya jadi nang maning, sing esuk kita kadurung oli penumpang jero. Duh keneng kana ning buntet ning Tenajar Lor sih tegas pisan rupane.
Setunggal. Kaping kali cerita maning ki cerita luar negeri terus ki. Ya, mboten napa-napa nggih ya. Tahun 2003 saya diundang untuk temu dengan pelajar-pelajar dan mahasiswa Indonesia yang sedang studi atau melanjutkan belajarnya di beberapa negara di luar negeri. Acara itu diadakan di ibu kota Yunani. Nah, beli kok ngerti ibu kota Yunani kok. Bondowoso jelas. Ibu kota Yunani itu Athen atau Athena. Bapak-bapak, ibu-ibu, para hadirin yang berbahagia, selama kurang lebih 4 hari keberadaan saya di Athena Yunani, itu saya melihat satu pemandangan atau fenomena, ya, sikap dan laku orang-orang Yunani, betapapun mereka ini menganut agama Kristen Ortodok, tapi ana satu pemandangan laku wong Yunani kang isune kagum, yaitu apa? Disiplinnya luar biasa. Masuk sekolah jam itu kurang 10 menit. Murid-murid kawis anak kabeh ning sekolah. Mbok ning kene mengkonon tablik. Masuk kantor jam 8 kurang 1/4. Semua pegawai itu sudah ada di kantor semua. Termasuk yang saya amati itu adalah disiplin dalam hal berlalu lintas. Jadi ning kana pada ning ibu kota Yunani iku ana lampu merah. Toli bakal lampu kuning wis nyala, klob ngono kah? Semua pengendara mobil akan menurunkan kecepatan kendaraannya karena sebentar lagi lampu merah nyala. Di sana nggak ada motor, Bu. Semua roda 4 dan lebih. Jadi ning Yunani bakal ning lampu merah, toli lampu kuningnya wis nyala, semua pengendara mobil akan menurunkan kecepatan kendaraannya karena sebentar lagi lampu merah nyala. Barang ning Indonesia sih bakal lampu kuning malah digaspol. Ambiran beli ketemu karo lampu merah yang kula agama koten jek. Pernah lagi ning Cirebon ning kota kah? Keburu-buru gapan ngisi pengajian ning Palimanan. Ki kudu disepakati dikit ki, terutama wong wadon-wadon. Sadurunge ngaji pragat, durung ditutup karo doa aja gerek balik. Baka balik sadurunge pragat tek dongaken lakiye kawin maning. Mboten napa-napa anu je Pak Kiai je pengen nguyu je ora mangga. Yang kula kang ngomong ning supir kah, sang santri kah, cung ngebut. Waktu wis mepet. Akhirnya ning perum di salah satu sudut titik di kota Cirebon ada lampu merah, lampu kuning kawis nyala, diterobos, dilanggar. Selamat. Ning seberang jalan, ning seberang lampu merah ana polisi, ditilang, trit gitu kan, kon minggir. Polisi langsung mendekati di jendela bagian supir, jare Pak polisi, selamat siang dek, siang Pak. SIM ada Pak. KTP ada Pak. Kata Pak polisi, ada tahu. Tadi lampu merah sudah nyala, tahu Pak. Oh, kenapa ada tetap melanggar juga? Karena saya tidak tahu kalau Bapak ada di sini. Lah, oke,
Ini pada contoh, pada kasus yang sederhana saja, disiplin yang merupakan akhlak yang diajarkan oleh Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam itu masih sering kita langgar. Saja doa kula mohon bakal diundang rapat. Ning NU kan, ning NU Cirebon, anak acara Baksul Masail. Undangan rapat kan ditulis. Acara dimulai pukul 13.00. Jam 1 seprapat kan masih sepi. Mulainya kang kos setengah loro, toli mau sedelat. Kang suwe ngobrole. Sampai pernah rada tak protes kah, Kiai pangapunten, niki undangan rapat mulai jam 1:00. Tekan nembe mulai jam kali, ya salah Kang Yahya aja, kecepetan aja. Jadi kita ke wong Indonesia bisa disiplin kasih ji, mung siji, baka buka puasa. Iya boleh. Baka buka puasa sih setengah jam sadurunge adzan maghrib kok wis ndodok ku ngarepane pangananku. Ana kolak, ana bubur kacang, ana es teh, ana sirup, ana apa sing ora. Komplit. Mung bahkan yang buntet cenah buntet, dudun kene ning buntet. Baka adzan maghrib rada lambat kan dioncok masjid karo tajuge kan. Dioncok. Prangsane kang adzan ka buka dikit dheweke terus bukan nembe adzan. Dua contoh ini ya, meskipun hanya pendek dan sederhana, itu memberikan message dan pesan kepada kita yang mendalam. Siji. Saya ingin cerita lagi. Kira-kira setelah reformasi tahun 2000-an atau 99 menjelang 2000, saya membaca satu rubrik, satu tulisan di koran Al Hayat berbahasa Arab tapi terbitan London. London ku ibu kota ndiki, Inggris. Ada satu rubrik yang membuat saya tertarik. Di mana dalam tulisan itu saya bacakan teks Arabnya dulu. Katanya, kata koran itu, laulal mu'amaroh walaulal fasad lakanat Indonesia min aghnad dual fi Asia. Seandainya tidak ada korupsi, tidak ada nepotisme, kekayaan negara didistribusikan dengan cara adil dan benar, maka Indonesia itu akan menjadi negara terkaya di Asia. Dilanjutkan lagi dalam rubrik itu, bahwa likulli ra'sin muwatinin Indonesia, bahwa setiap warga negara Indonesia, kalau tidak ada korupsi tadi, likulli ra'sin muwatinin Indonesia salah satu atnanin minad dhahab. Setiap kepala, setiap warga negara Indonesia itu akan mendapatkan 3 ton emas. 3 ton. Bukan 3 gram, bukan 3 kilo, 3 ton. Maka dalam koran itu kemudian dilanjutkan, kanat Indonesia mulaqabah binumur Asia. Dulu Indonesia waktu zamannya Pak Harto, lepas dari persoalan pro kontra ya, suka dan anti kepada Pak Harto, tapi Indonesia dulu katanya mendapat julukan dan predikat macan Asia dari sisi ekonomi. Setelah reformasi, setelah krisis, kata koran itu zahabatin numur wa baqiyatil qitat. Macannya pergi, yang tersisa itu seekor kucing. Bapak-bapak, ibu-ibu, rubrik yang begitu panjang yang menjelaskan tentang kondisi negara kita itu sedikit juga memberikan optimisme terhadap kita, semangat untuk mendidik anak-anak kita supaya menjadi generasi yang Qurani, yang mumpuni, yang dibanggakan tidak saja oleh negaranya tetapi juga oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di situ di dalam kesimpulan konklusi akhirnya itu disampaikan dalam koran itu
bahwa sata'ud al-Indonesia fi zamani hadzahabi fi am 2045, bahwa masa keemasan Indonesia, ya, masa keemasan Indonesia itu akan kembali pada tahun 2045. Ini sampai jam pira kini isune ceramah kini? Jam 3 ya mangga kulai wangsul sampean mawon teng mriki. Pun jam 11:30 sampai jam pinten niki Kang Haji Rahmat niki? Ini bapak-bapak, ibu-ibu, para hadirin yang berbahagia. Beberapa bulan sebelum pandemi, ini saya kedatangan tamu dari Korea. Mr. Park siapa gitu, saya susah bacanya itu. Dia seorang investor yang sudah beberapa tahun menanamkan investasinya di Indonesia, terutama di Indonesia Timur. Dia beragama Katolik dan beristrikan seorang warga negara Indonesia dari Semarang. Beberapa kali berkunjung ke Buntet, dia menawarkan kerjasama untuk mendirikan sekolah SMK jurusan perkapalan, Pak Rahmat, ke pesantren. Ternyata dia punya satu hipotesa, paham beli hipotesa kulah, satu hasil penelitian yang masih sementara hasilnya. Dia berkeyakinan bahwa untuk mengisi masa kejayaan Indonesia sekian puluh tahun ke depan, itu anak-anak kita harus dididik di lembaga-lembaga, ya, atau di pesantren-pesantren yang porsi pendidikan agama dan akhlaknya itu lebih dominan. Karena dia punya hasil riset, ya, hasil penelitiannya itu, bahwa kata dia, kata Mr. Park ini, Pak Kiai, Indonesia itu negara kaya. Tambangnya, nikel, batu bara, sampai emasnya luar biasa banyak. Jenis ikan apapun di lautan Indonesia itu ada. Jenis pohon apapun, hutan Indonesia juga luar biasa. Negara Indonesia ini, Pak Kiai, kata orang Korea, itu semuanya serba banyak. Tapi kata dia, yang membuat saya agak nyesek itu, tapi malingnya juga banyak, Pak Kiai. Jadi dia yakin bahwa lembaga-lembaga pendidikan seperti PUI di Tenajar Lor atau beberapa pondok pesantren itu adalah satu-satunya lembaga pendidikan yang tidak saja menawarkan konsep pendidikan keilmuan, tapi yang lebih dominan lagi adalah bagaimana cara mendidik anak-anak kita supaya menjadi generasi-generasi yang Qur'ani. Generasi-generasi yang mensuri tauladani akhlaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan satu hal, sampean gapan percaya mangga, beli percaya beli apa-apa. Ternyata Rasulullah itu sangat-sangat mencintai negara kita Indonesia. Ada satu hadis, ya, ada satu hadis ini sebelum saya cerita peristiwa ini. Ada satu hadis yang menjelaskan bahwa kata Rasulullah, ana mustaqun ila ahbabi. Saya itu kangen banget sama kekasih-kekasih saya. Begitu kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Isune nginum dikit ya Bu, ya rada ngorong. Bakatas nginum ku kalingan Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi iku bakal nginum beli pernah dintokaken karena sisanya mesti akan diberikan kepada istri tercintanya yaitu Sayyidah
Aisyah. Saking romantisnya, saking harmonie, saking rukune, nggih. Jadi Kanjeng Nabi ku bakal nginum apa bae, tamangan apa bae, dahar apa bae, termasuk misalnya dahar apel, sayang ningkene langkah contohnya. Dudu njaluk apel, dudu cerita ningkene langkah apelnya dari isunya ngupai contohnya kerada kangelan. Jadi bakal nginum mesti tidak pernah dihabiskan karena sisanya mesti akan diberikan kepada istri tercintanya Sayyidah Aisyah. Ada lagi lakunya Rasulullah itu, ya, dan itu diikuti oleh Sayyidah Aisyah. Ya, saking rukunnya, saking mesrae, bakal Kanjeng Nabi nginum dari titik itu, dari tempat itu. Mesti Sayyidah Aisyah juga akan memulai minumnya dari tempat yang sama. Hari kita sih karo soma kan beli mengkonon, mak. Mama nginumnya sebelah kanan, mimi sebelah kene aja. Ayah apa sih mi? Cangkeme mama mambu aja. Lah, ngecek. Loh, Sayyidah Aisyah mboten. Nah, pada satu ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam balik tes jamaah subuh, seperti kebiasaan Sayyidah Aisyah akan menyiapkan segelas teh besar. Ya, segelas besar teh itu buat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Begitu Kanjeng Nabi wis tekan ning omah, ndeleng teh ning dhuwure meja, langsung ning Kanjeng Nabi diinum. Toli gapan dintokaken ning Gusti Kanjeng Nabi ya kah. Jadi jare Sayyidah Aisyah kah, ya Rasulullah, jangan kau habiskan ya Rasulullah, sisakan buat saya, sampun jenengan telasaken Gusti Kanjeng Nabi, kersane si saya kagem kula. Jare Sayyidah Aisyah. Tapi ning Kanjeng Nabi dintokaken. Akhirnya kangenan pikirnya Aisyah, oh berarti Kanjeng Nabi ngorong. Jadi Sayyidah Aisyah langsung melayu marani pawon, marani dapur, maksudnya pengen gawe teh maning. Lagi gawe teh pertama sih suasana masih peteng, subuh. Bareng gawe teh kedua serengenge wis gapan metu dari katon kabeh ning dapurku. Kaget Sayyidah Aisyah. Masya Allah, la haula wa la quwata illa billah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Toples, kang isinya gula kan masih utuh. Justru kang wis rada celong iku toples kang isinya uyah. Jadi mau teh kang disuguhaken nganggo Kanjeng Nabi kah campurannya dudu gula. Tapi uyah. Tapi Kanjeng Nabi saking beli pengen gawe blenak ning rabiye ning istriye, teh kang mau kang rasai asin kadintokaken. Ku mulane ku yuk sampean ki yuk, Bu. Bakal pengen ngetes ka lakine sampean acak je lakine kula ku kaya Kanjeng Nabi tabli akhlake. Gawe teh wis aja kakek dicampur bete karo uyah 5 sendok ben acak. Nacak nyewot ta beli. Ya teko ya dibalangaken piringnya dipecah. Rabi apa aja mengkonon kok. Gawe teh nganggo laki je asin. Loh Kanjeng Nabi loh. Jadi Kanjeng Nabi iku beli pernah gawe blenak ning wong. Durung pernah. Ki nganggo selingan bae ke, ya. Kembali ke tema kita tadi. Kanjeng Nabi, jare Kanjeng Nabi ana mustaqun ila ahbabi. Isun kangen pisan karo kekasih-kekasih isun. Jare para sahabat, awalasna ahbabaka ya Rasulullah. Bukankah kami-kami ini adalah kekasihmu ya Rasulullah? Jare Kanjeng Nabi, la, bukan. Antum ashabi, panjenengan itu adalah sahabat-sahabat saya. Amma ahbabi alladzina ya'tuna min ba'di falam yarawni fayu'minuna bi. Kekasih-kekasih saya itu adalah mereka yang dilahirkan jauh dari tempat saya, hidup jauh dari negara saya, tidak pernah ketemu saya, tidak pernah mendengarkan suara saya, tidak pernah melihat foto saya, tetapi fayu'minuna bi fayuhibbunani katsiran, tapi dia iman kepada saya dan cinta juga kepada saya. Mulanya sun pengen takon ki, Bu.
Seneng beli nih Gusti Kanjeng Nabi. Toli kangen beli. Pengen ketemu bengi kintang kok. Waya pengen ketemu sih ada keder nggih. Keder jawab iki. Kangen tak beli Bu? Pengen ketemu bengi kintang kongkoan. Yang jare kangen Pak ya. Tapi kongkoan ki urusannya wedi mati ki mangkene ki. Oke. Kanjeng Nabi ku ya. Beli kayak kita ning mati ku. Wedi kita sih. Kanjeng Nabi ketika gerah sakit menjelang wafatnya. Begitu kedatangan malaikat Israel, jare malaikat Israel, ya Rasulullah, bu'ithu an aqbidu ruhakal yaum. Saya diutus oleh Allah untuk mencabut nyawamu saat ini juga. Walakinnallaha khayyarani baina an aqbid ruhaka al yaum wa baina an uajil. Tapi saya juga diberi pilihan oleh Allah. Tawarkan kepada Muhammad. Mau dicabut nyawanya hari ini atau nanti? Pilihannya Gusti Kanjeng Nabi sih. Monggo jare Kanjeng Nabi. Ila rafiqil a'la, ila rafiqil a'la, ila rafiqil a'la. Saya lebih memilih untuk kembali kepada Allah saat ini juga. Kanjeng Nabi. Di saat yang bersamaan, lagi gerai, lagi sakitnya Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ngundang putrine kangeran Fatimah. Nok, Fatimah, menenok. Mama pengen bisiki. Marek Fatimah. Begitu wis marek, toli Kanjeng Nabi bisiki ning kupinge Fatimah kah. Nok, sedelat maning mama gapan balik marang ngarsane Gusti Allah. Begitu dipayuru mengkonon Sayyidah Fatimah kaget. Toli langsung sedih dheweke. Langsung nangis sesenggukan. Sedih karena dia akan ditinggal oleh abahnya, oleh mamae kang emane luar biasa ning dheweke. Saking sedih dheweke beli kuat akhirnya melayu, gapan metu sang kamare Gusti Kanjeng Nabi. Begitu sampai ning lawang gapan buka lawang diundang maning Gusti Kanjeng Nabi. Nok Fatimah menenok. Mamae durung pragat ngomongnya. Dadi marek maning Fatimah. Begitu wis parek Kanjeng Nabi bisiki maning ning kupinge Fatimah kah. Ya Fatimah, anti awwalu ahli lahuqan bi. Fatimah, seng keluargae abah ki seng keluargae mama, kang gapan nyusul mama balik marang ngarsane Gusti Allah kah? Nok. Dadi Fatimah wis dibisiki wis dipewurun ning Kanjeng Nabi bahwa yang akan nyusul abah, nyusul mamae, nyusul bapane iku Fatimah. Fatimah ku bareng dibisiki mengkono ka malah senyum, seneng. Dibisiki bahwa dheweke gapan ninggal nyusul abahe ka seneng. Coba lamun isun ning buntet toli lagi gering, toli anak kang bisiki, "Kang, kaya sukiki, Kang watak kepret mau ngecek." Kanjeng Nabi. Balen maning tek balik akan maning ning cerita mau. Ada guru kita atau tepatnya gurunya kiai-kiai kita kalau belajar atau nerusaken mondok ning Saudi pada zaman dekade 90 tahun ke sana ya ke belakang itu ada seorang profesor, seorang sayyid namanya Profesor Dr. Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki. Si Jidina Profesor Sayyid Ahmad ki ziarah ning makame Gusti Kanjeng Nabi. Ziarah. Bareng lagi ziarah ternyata Rasulullah hadir. Duduk ngimpi duduk. Rasulullah hadir rawuh ning ngajenge Sayyid Muhammad Alawi Al-Malik. Toli Kanjeng Nabi karo dua kelompok. Ada kelompok yang pertama jumlahnya lebih sedikit dibanding kelompok yang kedua. Akhirnya Sayyid Muhammad takon, "Ya Rasulullah, manil firqa al-ula?" Itu kelompok yang pertama itu siapa? Apa jare Gusti Kanjeng Nabi? "Haula ashabi." Itu adalah sahabat-sahabat saya. Kemudian ada kelompok yang kedua yang jumlahnya lebih banyak daripada kelompok yang kedua. Akhirnya takon. Takon Sayyid Muhammad, "Ya Rasulullah, ammal firqa atsaniyah man haula?"
Kelompok yang kedua itu yang jumlahnya lebih banyak itu siapa mereka itu ya Rasulullah? Kang gawe kita seneng, berikut juga kaget, terkejut, terperanjat. Kanjeng Nabi jawabin apa? Haula min muslimi Indonesia alladzina yuhibbunani katsiran. Mereka itu yang kelompok kedua itu adalah umat Islam dari Indonesia yang tidak pernah ketemu saya, tidak pernah mendengar suara saya, tidak juga melihat foto saya, tapi mereka sangat-sangat mencintai saya. Kok dari kita kan dicintai nih Gusti Kanjeng Nabi kan? Disenengi, ditresnani nih Gusti Kanjeng Nabi kan. Tole bakal wong seneng ki Bu, bakal wong seneng ka. Pengene ka bareng bae. Karo kekasih. Sampean pengen mboten mungkin besok ka bareng karo Gusti Kanjeng Nabi ka pengen mboten? Pengen. Ki kang dadi syafaate kang bisa mengantarkan sampean nggih. Bisa bareng-bareng karo Gusti Kanjeng Nabi ka. Ya, terkecuali rasa cinta juga ada asete sampean kang rupane anak-anak sampean kang dididik, didaftaraken ning lembaga-lembaga pendidikan, ning pondok-pondok pesantren yang dalam konteks malam ini ning Yayasan PUI Tenajar Lor. Jadi tak dukung. Wis aja adu-adu dikit. Ning kene ternyata juga lengkap tadi dibacakan oleh MC ya, juga disampaikan oleh Kang Samsul tadi ya, ini luar biasa. Ari wong seneng mesti pengennya bareng-bareng. Isun pengen cerita ning Turki. Di Turki dulu itu ada seorang syekh, seorang kiai namanya Syekh Hamid. Syekh Hamid ini dia punya kegiatan ya. Punya kegiatan rutin setiap hari itu nulis Al-Quran nganggo pulpene. Duduk nganggo komputer, duduk nganggo pulpen, nganggo pensil, nulis Quran. Sampai sekian puluh tahun tulisan Al-Quran dari mulai Al-Fatihah sampai An-Nas itu selesai. Toli dheweke wasiat ning anak-anake kah, "Jong, engko lamun mama mati, mama njaluk Quran tulisan hasil tulisannya mama ki melu dikubur karo jasade mama." Ya dinggi nih putra-putranya. Bareng ajale Syekh Hamid iku wis teka, nggih, seda ninggal sesuai kali amanate, sesuai kali wasiate, akhirnya Quran tulisan mamaeka melu dikubur. Melu dikubur. Saya di sini sedang tidak berbicara priben je kiai je hukume ngubur Quran je, duduk kok dikit. Ya aku sih gampang kudu ana baksul masail ngomong bagiannya Kang Samsul ki wong NU ki anu baksul masail ki bagiannya kun ya. Jadi melu dikubur Quran tulisannya Syekh Hamid ka. Sekian puluh tahun putranya Syekh Hamid itu berkesempatan untuk naik haji. Untuk naik haji. Setelah prosesi haji selesai, akhirnya putranya Syekh Hamid iku menuju Madinah untuk ziarah ning makame Gusti Kanjeng Nabi. Ki bapak-bapak ibu kang wis haji atau wis umroh, mesti ning sekitar Masjid Madinah iku di samping hotel-hotel juga banyak pertokoan. Anak kang adol oleh-oleh, jaburan, ya, minyak wangi, parfum, ada juga toko-toko emas, kitab, termasuk juga ada toko-toko yang menjual mushaf atau Quran. Nah ceritanya putranya Syekh Hamid iki mengunjungi salah satu toko yang menjual Al-Quran. Begitu masuk toko, kang adol Al-Quran kah, dheweke matanya kah tertuju ke sudut di toko itu karena ada Quran yang persis Quran tulisan bapaknya mau. Akhirnya pemilik toko kah ngomong, "Mas, bisa nggak saya lihat Quran yang di sudut di atas itu?" Oh bisa. Begitu Quran diturunkan dan diperlihatkan, ternyata Quran itu adalah karya tulisan bapane. Dheweke heran, iki Quran kiin ki lagi mama isu ninggal melu dikubur, teka sekin ku ana ning Madinah. Akhirnya takon ning pemilik toko kah, "Kang, sampean oli Quran ki sendi?" "Oh, saya dapat Quran ini sekian bulan yang lalu saya dapat dari seorang Nabash.
Nabas itu bahasa Arab yang artinya orang yang kerjanya menggali kuburan, ngeduk kuburan. Artinya nabas bahasa Arab. Jadi jare anaknya Syekh Hamideka, Kang bisa beli sampean nganterakan isu ning umay nabas mau. Oh bisa umay gaparak di sudut di bagian selatan di sudut Masjid Nabawi ini. Diantarakan ning umay. Begitu sampai tekan umay nabas, jare putrane Syekh Hamid Kang Nabas sampean oleh Quran kiseng di cerita. Karena saya pekerjaannya itu menggali kuburan, kalau ada jenazah, maka satu hari satu saat saya penggali kuburan. Ning karena bapak-bapak ibu-ibu kangaran kuburan itu gentenan. Gentenan. Jadi bisa jadi satu lahat, satu liang itu bisa jadi itu ada beberapa jenazah. Karena area untuk penguburan tidak seperti Indonesia Kang luas. Ini di tempat TPU ya kuburan nih. Sebelah kanan, iya. Kang sabar aja rebutan mono ya Bu ya. Isun sing koteit bae. Jadi di Madinah atau di Mekah itu liang lahat itu mesti gantian. Ada beberapa jenazah, beberapa mayat yang akan dikubur di situ. Karena kontur atau tanahnya itu kan terdiri dari pasir, sehingga seorang jenazah atau mayat itu cepat rusak. 3 bulan itu sudah rusak, tinggal tulang belulangnya itu. Lah satu ketika Nabas ini ngeduk kuburan karena ada jenazah yang baru datang. Tapi begitu dikeduk ternyata anak jenazah Kang masih utuh. Kain kafannya masih utuh, hanya sedikit lusuh. Kang heran maning, kuku karo rambutnya kamu manjang. Ari rambut karo kuku memanjang kaya wong urip tak kaya wong mati. Kaya wong urip. Kang kaget maning ning samping jenazah iku anak Qur'ane. Akhirnya seorang Nabas ini nggak jadi untuk menggali kuburan untuk jenazah yang baru datang ini. Akhirnya dianu maning, diuruk maning. Mung Qur'ane dheweke slametaken. Dislametaken ning dheweke Qur'ane. Akhirnya dia cerita bahwa kemudian saya mendapatkan Al-Quran dan satu ketika saya membutuhkan sejumlah dana dengan nominal tertentu, akhirnya Quran ini saya jual ke pemilik toko tadi. Uang ari seneng kayak Syekh Hamidku, seneng nih Kanjeng Nabi, seneng nih Quran ya pengennya bareng-bareng baik sampai jenazahnya kan, jenazah Syekh Hamid kang asalnya dikubur ning Istanbul ning Turki bisa para wisata, bisa pindah sang Istanbul pindah marani Madinah. Wes, dadi bakal wong seneng mesti pengennya bareng-bareng. Tekan jam pira gini? Kok dikit ndeleng jam dikit. Iya wis anu rada serak suaranya. Shalli wa sallim daiman ala Ahmada. Shalli wa sallim daiman ala Ahmada. Wal ali wal ashabi man qad wahada. Wal ali wal ashabi man qad wahada. Salli wal ali wal ashabi man qad wahada. Wal ali wal ashabi man qad wahada. Pengen cerita maning ning Baghdad, pokoknya luar negeri terus ceritanya gitu. Ning Baghdad iku ana seorang kiai, seorang wali namanya Syekh Ma'ruf Al-Karhi. Karhi ini adalah salah satu provinsi yang kira-kira jauhnya itu 270 km dari ibu kota Irak yaitu Baghdad. Cerita singkatnya,
Syekh Ma'ruf ini adalah seorang wali yang sangat mengidolakan Syekh Abdul Qadir Jailani. Senengnya luar biasa nih Syekh Abdul Qadir. Akhirnya saking senengnya dheweke ku wasiat ning anak-anake kacung, engko lamun bapak mati, bapak pengen dikubur kang parek karo kuburane Syekh Abdul Qadir Jailani. Wasiate mengonon. Amanateku. Bareng bapaknya ninggal, anak-anaknya musyawarah rapat. Ki priben ki. Wasiate bapaknya kita, wasiate abang kok bakal ninggal pengen dikubur kang parek karo kuburannya si Abdul Qadir Jailani. Toli jare anak-anaknya kok. Lah, mamaku gawe repot bae deh. Ari jarak sengkarak seng ibu kota apa seng kota Karak marani Baghdad ke Ado 270 kilo. Toli langka ambulan zaman semono kah, langka angkutan, langka mobil. Jadi akhirnya anak-anaknya sepakat wis jenazah abah dikubur bae ning kene ning desa kita ning TPU ning tempat pemakaman umum wis ning kono bae. Akhirnya kesepakatan atas dasar kesepakatan anak-anaknya Syekh Ma'ruf mau, Syekh Ma'ruf jenazahnya akhirnya dikubur ning desa. Esuk-esuk paginya itu ramai di kota Baghdad, viral, topik trending. Karena di dekat kuburannya Syekh Abdul Qadir Jailani ternyata anak kuburan anyar. Rame kengke ning grup WA ning Facebook kah. Anak kuburan anyar aja konden lu. Kuburannya siapa? Masyarakat di sekitar kuburan wingi kalang kakang mati. Jadi kuburannya siapa? Karena viral, rame ya. Sampai berita ini terdengar ke keluarganya Syekh Ma'ruf Al-Karhi. Rada curiga keluarga ini. Wong Baghdad lah kakak ngaku kuburan anyar mau kah? Jangan-jangan kuburannya wong tua kita. Sepakat. Dikeduk mana kuburannya bapaknya kah? Bareng dikeduk bener. Ternyata jenazah bapaknya kau selangkah nih kono. Toli ana lubang, nggih, kang arane liang lahat kah? Kang pas karo ukurannya mayit, nggih. Ternyata lubang itu setelah diikuti ditelusuri tembus marang kuburan anyar kang parek karo kuburannya Syekh Abdul Qadir Jailani. Kok wong bakal seneng ngomong konon. Jenazah mereka sampai para wisata pindah-pindah. Lagi kita kabeh ya, terutama anak-anak kita itu sedang kita didik, kita desain ya, kita ciptakan untuk menjadi generasi kang mencintai junjungane, mencintai tokoe, menjunjungi pimpinane yaitu Gusti Kanjeng Nabi. Wis sekian isun pengen takon. Sampean ke Pak Bu pengen beli dua anak soleh lan solihah? Pengen kabeh mesti. Sampean wis ndaftaraken anak-anak ke ning PUI ning kene ya, mbu taman kanak-kanak ke, mbu MIE, mbu SMPE atau MTS, mbu aliyae wis bener. Ta sampean belajar ngaji dititipaken ning kiai-kiai kangenan kene ning ustad-ustad, kon belajar ngaji ning tajuk ning masjid ning majelise ya wis bener. Tabokatan dipondokaken ning Buntet ning Kempek Babakan Gedongan Ciwaringin ning Jawa Tengah Jawa Timur ya wis bener. Tapi anak kiat ana cara priben supaya kita bisa duwe anak putu soleh lan solihah ya. Carae kira ada abot ki isun baega durung tentu sanggup. Jare Kanjeng Nabi ya, yang dikutip oleh tokoh kita Ibnul Qayyim Al-Jauzi, baka pengen duwe anak putu soleh lan solihah aja sengit ning wong kang gawe dosa. Bukan salah paham tak balen iki. Jare Ibnul Qayyim Al-Jauzi
Man aba dzamba ahadin falam yamut illa waqad fa'alahu wa yata'adda ila auladihi. Aja sengit ning wong kang gawe dosa. Kita sengit ning dosae, aja sengit ning wong ya angel mangkene niku. Angel. Contoh eta, isun kisah durunge mangkat ning tenajar lor ki contoh. Isun duwe motor kredit. Nembe tek lunasi mau awan kah? Balik seng tenajar lor tekaning buntet motor kan nembe tek lunasi ka ilang. Jare sampean ke isun gak pendedongan ning Gusti Allah. Gusti muga-muga kang nyolong motore kula kah diparingi hidayah malih, diparingi petunjuk malih, gelem sembayang maning, gelem jamaah maning, gelem jamiah maning, gelem marhabanan maning, dadi wong bagus maning. Tah isun gak pendedongan Gusti muga-muga kang nyolong motore kula kah ditabrak dam truk. Kaya-kaya kadongae kang kaping pindo kita sih. Ya mangkel aja, motor wis lunas jadi colong. Abot, tapi tetep kudu tak sampeaken. Makanya aku belajar. Dua tangga aja mabok bae, begal, judi, bahkan membunuh, berzina. Doakan ya Allah tetangga saya yang sering minum, sering begal, sering judi. Ya Allah berikan petunjuk, berikan hidayah. Supaya dia jadi orang benar kembali, menjadi orang yang takut samamu ya Allah dan seterusnya. Doakan. Mulanya Kanjeng Nabi. Contoh mung lorok. Kanjeng Nabi pernah satu ketika tes sholat subuh wayahe gapan balik sendale ilang. Sendale Tilang bulati sendal ku langka. Lamun isun sini membuntet anak budak santri jawani nyolong sendal kiai wah tempiling kono ngecek ya. Kanjeng Nabi mboten. Jare Kanjeng Nabi begitu sendale ilang kah jugulati kah dedonga Kanjeng Nabi ya Rob katanya. In kana huwa muhtajan ilaihi fabarik lahu. Gusti lamun kang nyolong sendale kula kah pancen tiang niku butuh kali sendal niku kula suwun panjenengan berkahi sendal niku. Tapi lamun niate wa ingkana gua ghairu muhtajin ilaihi faghfir lahu. Tapi lamun pancen niate nyolong, niate blesak, pancen niate ngentil, faghfir lahu kula suwun panjenengan ngapura teng tiyang niku. Bisa beli kita duduk ngomong konon. Ya apa? Pernah maning Kanjeng Nabi tes ngaji. Wayahe ngaji, sorbannya dicolong. Sorbannya dicolong. Begitu sorbannya dicuri Kanjeng Nabi langsung sadar. Akhirnya Kanjeng Nabi digedak malingnya. Dikejar. Hari kita gedak maling bari gawa linggis, pedang, watu, bata apa bae. Kanjeng Nabi mboten baktan apa-apa. Digedak malingnya barang wis parak apa Kanjeng Nabi dawuhe ning maling mau kah. Fa idza qaruba anhu begitu sudah dekat posnya Rasulullah dengan maling itu. Jare Kanjeng Nabi qad mallaktuka iya. Sorban kang sampean colong kah wis tak halalaken dudu barang colongan maning muga-muga ana manfaate muga-muga Gusti Allah upai berkah ning sorban mau. Hanya ingin ngejar maling kah padu pengen ngalalaken barang colongan mau kah. Kita bisa beli mengonon. Ya apa? Mulane gak anaknya kita bakal diwarai melotot. Angel diwarai. Pancen Masya Allah bapak-bapak ibu-ibu. Lagi misalnya jadi lagi beli kaberan anaknya kita bangor nakal pendipate ini ya dosa kapan dikubur maning kapan dikubur yang masih melek dianjingaken maning harus beli kemot keder ngisin-ngisinaken mulane ki lamun je waktu masih dawa cerita kepanjang kita kan jam 3 bengi nggih. Ora apa-apa lah. Rada getun tekan nawari mengkonon. Ambiran gambarannya sampean utuh. Ya. Ana cerita Nabi Ibrahim karo Nabi Nuh. Nabi Nuh karo Nabi Ibrahim. Nabi Nuh niku jare Al-Qur'an uripe dakwae iku sampai 950 tahun. Falabitha fihim alfan illa khamsina sanah dari Al-Quran. Jadi urip ning dunia iku Nabi Nuh iku 1000 illa khamsin dikurangi 50. Jadi pira Bu? 950
pengen beli lu Bu, umurnya sampai 950 tahun lu pengen beli Bu. Lah ngontok-ngontok nang beras bae. Ku Nabi Nuh ku umure 950 tahun, hari kita sih kita, nggih. Kang dagang ning pasar, ya pengene tambah tahunku tambah akeh pelanggane. Kang duwe sekolah, yayasan kaya PUI, ya pengene tambah tahun tambah akeh muride. Kiai kang duwe pondok, ya pengene tambah tahun tambah akeh santriye. Politisi, ya pengene tambah tahun tambah periode tambah akeh pengikute. Bareng Nabi Nuh tambah tahun tambah tua tambah suwe, santriye malah tambah setitik. Falam yazidhum du'ai illa firara. Tambah tahun malah tambah langka kang merespon gelem ning ajakane sunjare Nabi Nuh. Pulane Nabi Nuh ana dongae Nabi Nuh kang bari emosi rada nyewot bari rada putus asa. Jare Nabi Nuh dongae ning Gusti Allah, njaluk ning Gusti Allah, wa qala nuhu rabbil la tadar 'alal ardi minal kafirina dayyara. Gusti, wong-wong kang mboten nurut teng ajakane kula kah, teng dakwahe kula, teng ceramahe kula, ajakan benere kula pun sampean pateni mawon sedanten, binasakan aja semua. Jadi Nabi Nuh bari rada nyewot ke dongahe mengkonon. Wa qala nuhu rabbil la tadar 'alal ardi minal kafirina dayyara, dan jangan sisakan satupun kau ya Allah, binasakan semua. Nabi Nuh dikabul doae. Singkat cerita Gusti Allah ngirim banjir bandang seluruh dunia alam. Lah iki cobaane bapak-bapak ibu-ibu, singkat mohon cerita ini. Kang dicoba Nabi Nuh akhirnya mendapatkan cobaan karena yang tidak mengikuti ajarannya, kang akhirnya terkena dampak azabe Gusti Allah iku putrane kang jenenge sinten kan? Kanaan. Karo istri Nabi Nuh. Ngerti beliau aran istri Nabi Nuh siapa Bu? Siapa kang ngerti Rabi Nabi Nuh siapa rane? Kelalen yang orang ngerti aja kelalen. Siapa rane Bu? Arane Ibu Nuh. Ya isu nggak boleh ngerti belapa. Boleh ngerti pada bayi sunega. Kok wis nganggo perbandingan, perimbangan. Nabi Ibrahim. Nah, Nabi Ibrahim juga termasuk Nabi Ulul Azmi. Nabi kang paling sabar, diece, diejek, dicaci maki, dihina, diadu domba, lamun jari kita sih ya dikirik-kirik, orang bales. Cerita Nabi Ibrahim dikit ya. Nabi Ibrahim pengen uripe ning Palestina. Uripe ning Palestina. Sekian puluh tahun perkawinan beliau dengan Siti Sarah tidak dikaruniai seorang anak, sehingga menginjak usia Nabi Ibrahim 110 tahun, Siti Sarah 100 tahun. 100 tahun. Mulai gelisah. Ki 100 tahun bengen Siti Sarah masih ayu, Bu. Masih ayu. Zaman sekinci lamun anak wong wadon je umure tekani 100 tahun keding kah ya kayak bonteng direbus. Wis beli karuan kabeh wis ya. Kabar itu lo jare bapak. Siti Sarah mulai gelisah, mulai gundah gulana. Jare wong zaman bocah sing mulai gabut. Takon ning Nabi Ibrahim kah, Kang, iki lamun isun mati, sampean mati, toli pembantu kita mati kang aran Hajar kah? Toli sapa kang gapan marisi imane kita kah sapa? Dadi kang dipikirakan ning Sarah istri Nabi Ibrahim kah lamun mati kang gapan marisi imane sapa? Beli kayak Sarah zaman now beli. Ari zaman Sarah zaman now sih lamun dheweke sugih ora dhewe anak kah toli durung dua anak toli sugih. Mesti ning lakine kekeh Kang lamun kita mati kah ika sawai kita kang ana 10 bau kah sapa gapan marisi. Ika warungnya kita nih pasar kertas maya ke semono akeh pelanggannya kah siapa kanggapan mari selamun kita mati kah mobilnya kita nih garasi anak pitu kah siapa kang mari sih Ari Siti Sarah Nabi Ibrahim sebetul ngoten kang mari si imannya ku siapa mulane Siti Sarah usul nih Nabi Ibrahim kang priben kang lamun di
Jajal bae Kang. Dijajal priben si Sarah. Ya dijajal bae priben ya. Ya iya jajal apa? Ya iku kita kedua pembantu wadonku. Nacak sampean nikah kawin maning lho karo pembantu kita lho. Bokat bae sampean kawin atau nikah karo Hajar sih tulis sampean dipayi anak nih Gusti Allah ya. Kang bener sih Sarah ngongkon Kang Ibrahim kawin maning kok. Jarang-jarang soalnya ya anak rabi tulis ngongkon lakinya kawin maning. Lamun anak ke zaman segini ya tsunami kayak. Lagi akhirnya Nabi Ibrahim jaluk petunjuk nih Gusti Allah dan kemudian mendapatkan izin. Mendapatkan izin untuk nikah dengan siapa? Hajar. Toli ditelateni. Ya ora usah takon ditelateni pripun ya Kiai. Pokoknya ditelateni. Pulane hasil jari ditelateni kin ke akhirnya Siti Hajar hamil. Bareng hamil, Toli 9 bulan kemudian melahirkan. 2 anak bocah ganteng, kasep putih, ya. Kemudian dikasih nama sinten Ismail. Toli ya Nabi Ibrahim tambah sayang bening anaknya karena anak yang diharapkan sekian puluh tahun, ya. Sekian puluh tahun yang lalu diharapkan dan ini baru hadir Ismail. Dan dia senengnya luar biasa. Ning anak ning Rabino me ya luar biasa emane. Rupanya Siti Sarah kan nyawang beseng kadoan kah? Nyawang. Bari suwe-suwe kecemburu. Jare Siti Sarah iya isun si wis tua, wis peot, baut karo mure wis kendor kabeh. Wis blenak dinggoe aja. Cemburu. Sampai karena dheweke cemburu akhirnya gering. Gering toli beli bisa apa-apa. Ning amben Bu jare wong kene amben tadi pan. Ning amben, turu bening amben. Jadi ditiliki ning lakine ning Nabi Ibrahimku. Sarah gering apa? Sehat maning si Sarah jare Nabi Ibrahim. Surok bokatan Sarah pengen dirawat taning pelabuhan taning Permata taning Siloam Jakarta tah siap. Tak Kang Ibrahim kudu luru obat Kang Cespeleng Kang Mujarab siap. Kang penting Sarah sehat maning. Dari jare Sarah kah bener tak Kang Ibrahim pengen deleng isun sehat maning kok ya bener. Bakal pengen deleng isun sehat maning usiran ka Hajar karo anak Ismail kah metu sangu makin. Dari jare Nabi Ibrahim ku ai bokatku obatnya duga nijo aja. Ya kun si karangan isun dewek ku. Ai Nabi Ibrahim Kang ongkon kakang nikah maning kan Sarah dewek. Tak tulis Sarah priben sih mangkene tak malah gering kono ndo. Iya Kang ongkon sampean kawin maning kah kula. Tapi isune beli kuat Kang. Sakitnya tuh di sini Kang Ibrahim. Oh. Mulane ki anu ki Kang, Pak bokatan jarabine sampean Kang ongkon sampean kawin maning kah aja percaya mebodong kok gak gering beli urung mangkono. Mebodong kayak Siti Sarah mau Kang. Singkat cerita ki ya. Singkat cerita rupane pada pegel kabeh Kang Angob bae ana. Ana pokoknya ning pengajianku biasanya ana bae kamu kok lendean toli bari rada buka cangkeme. Ana ki isun pengen cerita ki. Oh cerita man gua beli prakat-prakat ki ya. Anak Kanjeng Nabi iku ya, Kanjeng Nabi bakat dijaluki tulung beli pernah nolak. Si Jidina anak ibu angkate ya ibu angkate niku arane Ummu Aiman. Ummu Aiman niku asli wong Ethiopia. Ethiopia ku ning Afrika ibu kota apa Bu? Lah seboro-boro ngerti mesti perangsane tulung agung kertas maya ki. Zaman bengen lamun kita belajar Nurul Yakin kah? Anak kan kah? Bahasa Arab kah nganggo Al-Habasyah. Dadi wong ireng. Ibu angkatnya Kanjeng Nabi ku wong ireng kaya wong Afrika, irengnya sasore topong bae topongnya kula ki. Ya, toli usia wis 55. Sudah 55 tahun wong wadon ki bakal usia wis 55, wis langkah sinyale gak lemot wis. Tapi rupane Ummu Aiman niku bagian wis tua gak, dheweke pengen duwe laki maning ku. Rangda dheweke. Dadi matur Kanjeng Nabi saged mboten sampean madosi suami ngangge kula aja, madosi laki ngangge kula. Ibuke pengen kawin maning tak nggih kula pengen nikah malih, pengen gak ada laki malih. Oh ya wis ibuke Kang tenang, engko isun Kang luruaken calon laki nganggo ibu.
Di saat yang bersamaan Kanjeng Nabi iku duwe anak angkat masih nom. Umure 23 tahun. Arane Zaid, ganteng, sugih, ya, toli masih nom. Lamun jare wong kita ka zaman sekin ka duren. Duda keren karena dheweke duda tapi keren, sugih kaset. Ngulati calon rabi nganggo Zaid gampang. Mesti wong wadon-wadon bocah-bocah wadon akeh kang gelem. Kang bingung iku ngulati calon laki nganggo ibu angkat yaitu Ummu Aiman. Yang wis umure 50 tahun, wonge ireng, ya. Toli lambeke kah? Lambe iki lambe-lambeku. Kandel kaya gulungan kasur mengkono. Nah, rupanya kon mari ki isune ki. Ki, akhirnya Kanjeng Nabi di suatu pengajian karena Kanjeng Nabi dua otoritas nih, otoritas syariah. Jare Kanjeng Nabi man yarghab ala ayyatazawwaj ma'a imraati alil jannah falyatazawwaj ma'a ummi aiman. Jare Kanjeng Nabi nggih, sapa wonge kang pengen nikah karo wong wadon ahli surga, maka sebaiknya dia nikah dengan Ummu Aiman. Para sahabat kepada pating pendelik bae. Jare para sahabatnya kah pada bisik-bisikan kah ya bagian janji surga kah ari kon kawin karo wong wadon kang kaya blekutak mengonon sih beli kolu. Lah rupane ki pada karo sampean ki bakal ngaji ana bae ki kang ngantuk bari lendean ning kursi tan tembok atau liwit cangkeme bari rada mangap kah. Ora krungu Kanjeng Nabi ngomong Ummu Aiman ka beli krungu. Dheweke krungu imroati ahlil jannah. Wong wadon kang ahli surga. Tulis apa aja aktore? Peran siapa ini? Kang ngantuk kah? Zaid. Anaknya gak jodoh nggih. Zaid kang ngantuk kah? Karena krungu imroati ahli jannah dheweke iki krungu ora krungu Gusti Kanjeng Nabi nyebut aran akhirnya dheweke ngacung. Ana ya Rasulullah hib ala an atazawwaj ma'a imraatil jannah. Kula Gusti kula siap nikah karo wong wadon ahli surga. Jadi batur-batur melongo bae. Semono gantenge, semono kasepe, semono sugihe masih doyan ben wong wadon kang ya blekutak mengono kok jelas. Ya karena dheweke wis kadung ngacung, akhirnya dinikahaken oleh Kanjeng Nabi dengan siapa? Ummu Aiman. Toli barang wis nikah ya toli ditelateni ya. Barang ditelateni ya toli ya hamil terus punya putra yang di kemudian hari itu menjadi sahabat andalannya Gusti Kanjeng Nabi kang diarani sinten Usamah bin Zaid. Kembali ke Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim nggih, singkat cerita soalnya usana gledek le ya. Jare Nabi Ibrahim pada akhir cerita Kanjeng Nabi Ibrahim mendapatkan ujian, cobaan kang luar biasa yaitu dibakar hidup-hidup oleh Raja Namrud dan kaumnya. Wis ditaleni ya, wis diikat ning dhuwure kayu bakar, malaikat Jibril datang. Jare malaikat Jibril, "Ya Ibrahim, alaka haja?" Ibrahim, ente butuh bantuan isun tabli. Lamun ente butuh bantuan isun teku dari tali, tolong diangkat tak selamatakan. Ambiran beli sida diobonge sampeane. Jare Nabi Ibrahim, apa jawabnya? Amma ilaika fala. Kula ta butuh bantuannya sampean Jibril mboten kula. Ufawidu amri ilallah. Isun pasrah karo Gusti Allah. Pulane saking pasrahe sampai geni yang punya unsur panas jare Gusti Allah, ya narukuni bardau wasalama. Adem, bukan hanya adem, ternyata api itu juga memberikan kedamaian, kenyamanan kepada Nabi Ibrahim. Oke, pulane Kanjeng Nabi Ibrahim karena sabar, diece ya belum balas, dikirik-kirik ya belum balas, difitnah, diadu domba ya belum balas. Malah justru Nabi Ibrahim dongae ning Quran, wa man tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Gusti jare Nabi Ibrahim dongae, wa man tabi'ani. Gusti wong-wong kang pancen milet teng kula, nurut teng ajane kula, ngerongokaken ajane kula, melakukan semua perintah panjenengan, ibadah dumateng panjenengan. Wa man tabi'ani fa innahu minni, pancen sedanten niku adalah sederek-sederek kaula. Wa man asani fa innaka ghafurur rahim, lan tiang-tiang kang boten nurut, durhaka teng sampean, melanggar rambu-rambune panjenengan, tidak pernah ibadah teng panjenengan,
fa innaka ghafurur rahim. Nggih kados pundi malih wong panjenengan niku Maha Pangapura, Maha Pengampun. Kula suwun panjenengan ngampuni teng tiang-tiang ingkang maksiat menika. Mulane putra-putra Nabi Ibrahim lamun kula ceritae anu nggih kang saking jalur Nabi Ismail, jalurnya ibunya yang Hajar yang di kemudian hari akan menurunkan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dari jalur Siti Sarah yang ternyata di kemudian hari juga punya seorang putra yang diberi nama sinten Ishak. Dari Ishak inilah kemudian menurunkan nabi-nabi Bani Israel. Nabi Ishak ada putra Nabi Yakub ada putra Nabi Yusuf dan seterusnya sampai Nabi Zakaria, Yahya, Isa. Nggih semanten mawon ingkang saged kula aturaken pangapunten ingkang kathah niki nggih bokatan boten pas kalih manahipun lan pengarepane panjenengan sedaya. Tapi kula bunga sanget kanthi pengaosan ing dalu menika kula saged silaturahim kali sederek-sederek kula, rencang-rencang kula nggih khususe jamaah nggih PUI Persatuan Umat Islam teng Tenajar Lor menika. Mugi-mugi yayasan niki tambah maju nggih, tambah sae, tambah kathah siswae nggih. Al-Fatihah. Wabillahi. Sadongae keding guys. Muga-muga kabeh kang hadir teng pengaosan ing dalu menika muga-muga diparingi sukses kabeh. Panjang umur sehat kabeh. Muga-muga diparingi jembar rezekine nggih. Kang gak ada problem, gak ada masalah, gak ada kredit, gak ada utang, muga-muga Gusti Allah enggal maringi solusiye nggih. Kang jomblo-jomblo nggih muga-muga diparekaken jodohe. Kang laki rabi sampai wayamene durung dipai anak. Muga-muga balik sang pengajian rabine langsung meteng. Yang kono prosesnya dikit. Amin bae. Muga-muga anak-anaknya kita kang lagi belajar nggih, baik di Yayasan PUI ini maupun di tempat lain muga-muga diparingi sukses nggih, lancar. Wong tuae kita, mbah-mbah kita, kakek nenek kita kang wis tilar dunia muga-muga diparingi jembar kuburane nggih. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma lakal hamdu kalladzi taqul wa khairum mimma naqul wa salli ala abdika wa nabiyyika Muhammadin nabiyil ummi al habibi al alil qadril azimil jah wa ala alihi wa sallim taslima. Allahumma abligh ruhas sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam minna jami'an tahiyatan wa salama. Allahumma kama amanna bihi walam narahu fala tahrimna fil jinani ru'yatahu ya rabbal alamin. Allahumma ja'alna minadz dzakirina lak, Allahumma ja'alna minasy syakirina lak, Allahumma ja'alna min ibadikal ladzina ahbabtahum fa ahabbuk ma'al afiyati tammah wa raghadil 'aisi wa duna ibtila ya rabbal alamin. Allahumma ja'alna minasy syakirina li ni'amik wal muthnina 'alaiha wa atimmaha 'alaina bi fadlika wa ihsanika ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka wa natawassalu ilaika bi rahmatika allati wasi'at kulla syai' wa nas'aluka bi qaulika qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu mir rahmatillah innallaha yaghfirudz dzunuba jami'a wa nas'aluka wa natawassalu ilaika bi asma'ikal husna wa nas'aluka wa natawassalu ilaika bi annaka la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa nas'aluka wa natawassalu ilaika bi hubbika li habibika Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa nas'aluka wa natawassalu ilaika bi barakati wa karomati sesepuh kita dari Tenajar Lor ala antu yassira umurana wa antaqdiya hajatina wa antaqdiya duyunana wa antusfiya mardana wa antarhama mautana wa antuhsina man ahsana ilaina bi rahmatika ya arhamar rahimin
wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin bisirril Fatihah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan tibalah kita di acara penutup. Marilah kita tutup acara haul dan imtihan keluarga besar pimpinan ranting PUI Tenajar Lor tahun ajaran 2022-2023 hari ini dengan membaca lafaz hamdalah alhamdulillahirabbil alamin. Kami selaku pembawa acara meminta maaf atas segala khilaf dan salah kami. Kami akhiri wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.